Pipiku basah, Ma. Mendengar kau berkisah tentang duka, namun dengan nada yang sengaja kau bikin ceria. Susahmu selamanya melebihiku. Kau tak pernah mau melibatkanku dalam remuknya jiwamu, dalam setiap gelisahmu. Jangan, nak. Kini kau punya gelisahmu sendiri, katamu. Pipiku makin basah, Ma, ketika menyadari aku tak bisa melakukan apa-apa kecuali menjaga nada ucapku agar tak terdengar bergetar, agar kau berpikir aku tegar. Saat sambungan telepon ini kau tutup, baru tangisku seketika meletup.